Ty przysłoniesz nam zboża, z tym co Cię cieścimy. Tu uznawamy zjawnie, Ty bo owocy nasz, a jedna z nami spełnie, że moc nad nami masz. Kyrie eleison. Ach, zwyciężyliśmy wiele. Nas po swoje ścieżce, kaj so Ci dopozna. Što slyšiliśmy Cię jeszcze, nam podaj Chrysta dla. Zmiz nasz toś Tebie rani, litu sogajemy. Ty świecie hani, my so Cię gonimy. Kyrie eleison. Twój Syn swojego pokrzyża, w imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez buď z wami. W psalmie 106 ryka: Pomhaj nam, knieże nasz Bożo, a z pohanskich narodów zgromadź nas, zobychmy chwalili Twoje święte mieno, a z Twojej sławu so hordzili. Je czwarta przezletna niedziela, runie sem citował antifonu, kotraż wypytana za tutu niedzielu. Jesteśmy dziakowni za to, że je nam wira darena. Tohodla jemu przykładamy, a tohodla jemu dowierjamy naszemu Bohu a prosimy, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, Panu wszystkim, za sobie mysla, rycza, jedna, a dobre za nich. Moja wina, moja wielka wina. To dla proszę, zbożną stajną knieżną Marię, všech angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke kniezy naszemu Bohu. Smij so nad nami Wszechmocny a miłościwy Bożo, a spuszczy się nam rychy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Na stronie 2 a 70. Chwału modlimy się zromadnie. Chwała Bohu we wyższynach, a na ziemi pokoj ludziom dobrej wole. Chwalimy Cię, żonujemy Cię, kłonimy się Ci, sławimy Cię. Dziękujemy się Ci, Twoje wielkie krasności dla. Knieże Bożo, Králo niebieski, Bożo, Wódce Wszechmocny, Knieże Syno jednorodzony, Jezu Chryście, Knieże Bożo, Jenio Boże, Syno Wódcowy, kiż zabierasz rychy świata, smij się nad nami.
kiž zeberaš hriechy sveta, přijmi našu prostru. Kiž sejdeš k pravice Otca, smíj se nad nami. Přetož ty sam si sviaty, ty sam si kněz, ty sam najvyšší Jezu Kristče, s Duchom Sviatym, v hordoznosti Boha Otca. Amen. Modlmy se. Knieže nasz Boże, daj, żebyśmy przez całe utroby czeszczyli, a wszystkich ludzi wiernie lubowali. Bo to prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest z Tobą a Duchom Świętym żywe a króluje po wieki na wieki. Czytanie z knihy Deuteronomium. Mojzes ryczyszy k ludej. Profeta, kaj śmier wubudzić ci Jahwe, twój dwór z twojej sredzizny, z twoich bratrów. Toho posłuchajcie. To je cyle tak, kaj se prosil Jahwu swojego Boha pod horybom na dniu zhromadizny, gdyż ty praji. No chcу iże dleje na wóz Jahwe swojego Boha słuchać, a no chcу iże dleje tutun wulki wojen widzieć, zo nie bych zemrił. Na to rekne Jahwe ke mni. Su prawie ryczeli. Profeta wubudžu jim ze sredzizny ich bratrów kaj štebje, a położu swoje słowa jemu do erta. On budže k wam ryczy čo, štož ja jemu przykazam. Jeli pak nie budže nichtu na moje słowa słuchać, kotryż budže wun w moim imieniu ryczeć, wużadam si wo to zamówienie. Profet, ki se zwaži, w moim imieniu woziwić słowo, kotryż jemu nesem woziwić przykazał, aber kiż by w imieniu drugich poryczał, tajki profet ma zemreć. Słyszeliśmy słowo Boże. Drugie czytanie z prvného lista svätého apoštola Pavla Korynčanom. Bracia a sestry, chcú, żebyście bez starości byli. Štuž nie ženenie stara so o to, štož je kniezowy, zoby so Bohu spodobał. Štuž pak je ženenie stara so o svitne, zoby so żonie spodobał, a je rozdvojene. Neudana žonská pak a kniežna stara so o to, štož je kniezowe, zoby sjata była po čile a duchu. Udana pak so stara o svitne věci, zoby so muži lubiła. To pak praju k vašemu spomoženiu. Nic zobych na was kosidło cisnął, ale zobyście czestnie a wutranie bez zadziewka kniezy służyli. Słyszeliśmy słowo Boże.
prawda a żywienie, niech to nie przyjdzie kłocy, chyba przeze mnie. Halleluja, halleluja, halleluja. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczynienia po Marku. Dojńdżechu do Kafarnauma. Na sabacie zastupy Jezus do synagogi a wučeše. Dziwachu se nad jeho wučbu. Dokež wučeše, kaž nichto kiž ma moc, a nic kaž pisma učení. W ich synagoze byše człowiek z nieczystym duchom, ton zarehi, to mamy my z tobą czynić, Jezusa Nazarecki. Se przyszło na zahubić, ja wiem, że ty si święty Boży. Tu jemu Jezus porozy, milcz, a wujedź z człowieka. Nieczysty duch jeho podczasy, z wielkim wosom zakrzykny, a wujedzie z niego. Wszyscy so dziwachu, tak zo so miesobu praszachu, što to je. Nowa wuczba z mocu. Samo nieczystym duchom on przykazuje, a oni jeho posłuchają. Powieść o nim so nydom rozniese po wszej galilejskiej krainie. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestrowie kniezu, lubi osadni, lubi doma. Krasnu zimu mamy. Wszystko je pokryte, czyste, mirne. Fantastyczne napolady są nam skicza. Szo je wulkotne, moli rec. Ale nie dożywimy przyjszej krasy wulku nuzu. Sme każdy sam na so pokazani. Mamy so odmierzować od drugich. Pandemie dla. Nasz świat je chory. Ewangelii powiada o tym, jak to bie, jako Jezus w synagoze w Kafarnaumie predowaše. Wszyscy biechu kaj strecheni. Czujachu tu reči nichtu z autoritu, reči hinak hać faryzejojo, ale też hinak hać wony wobsednieny, z którym się na synagoze zetka. Moli rec, tunle kory je direktnie na Jezusa czakał. A Jezus je czakanie spoznał. On nie reagował. On je koremu dał szansu so uprajić, a je jemu potom odpowiednią odmowu dał. Ty si święty Boży, rejesze wobsednieny. Jezus kaza, wujedź. Likowanie je so stało. Muže je so lepe. Jezusova autorita je wuraznie podczmornjena. Swoją autoritu ma on od Boha Otca. To je nam jasne. Mez nami su tež kori. Znano sme my sami kori. Su ludzo, kot si ščerpja pod datami wumenjenemi. Čakamy na nikoho, kiž nas nareči, kiž lekuje. Gdyż no bychmy pomhać, moli kajż Jezus, drudy myslimy. Tež my sme Boži, to wiemy. Tež nam je dareny duch, to je nam jasne. Ale my nie sme Jezus. Jak po takim pomhać sebi a drugim? Jak docpieć stał, że nie swarimy na tu czasną sytuację, ale przy všech čežach sebi a drugim do wupełnionego żywienia pomhamy. Mi osobince pomha so dopominać na darene dożywienia zromadności. W tutych dniach, konc januara, spoczat februara, myslu rady na to, jak bychmy z drużkami putnikują w Romie. Myslu 10 lat roczo.
by przed zbożnoprajeniem Aloisa Andryckiego. Putnikowanie z drużkami by planowane jako podpiera prostwiowo zbożnoprajenie, a wasreć przygotow na putnikowanie przyjdzie naraz zroma powieść zbożnoprajenie budzie. Tuż bu z putnikowania drużką dochoma pryni wulki przewszohodny przychod na wony wulkotnie swiedzenski akt, który świadki pundzielu lata 2001 w Dreżdżanach ze zbożnoprajeniem kapłana Aloisa so realita sta. Wiele jsme tedy ryczeli, czytali, rozmyslowali o kapłanu Aloisu. Jeho puć do kaceta, a skończy do smierczy, przyswoiliśmy si jako woprawdzie wiarygodne świadczenie za Chrystusa. Tutun sympatyjski młody mąż, Radworczan, dreżdżanski miesznik, zahorik za wieru, w swoim czasu jemu dowierenych, sobujatych kacecie, a też nas, ženca. Jako dżak za to, zobu wun naszemu ludzie od Boha darine sme 4 duchowni z 52 drużkami a syło hotwańczami bamża a svete miestna w Romie putnikujo opytali. Jakie by to radość, so hibacz smicz, w takiej syły serbowków przez svete miasto. Smicz stać przy najręczym słonecznym wedrze na Pietrowym namieście. Jakie weselo. Wobradzichu przypoznawać co oczy drugich putników. A jako potom po audience z Benedyktom XVI wszyscy zromadnie k obiedu zaczanychmy wołasze holce widzą nawodnicy restaurana tutte nonne. Hej, ona serbskie drasty nie znała. Rady myslu ruczo, a z dobom myslu na przychod. Što jeszcze było, nie chodzi so waspytować. To je jasne. Ale zepierają so na dobre nazonienia, możemy z dobrej myslu, z prostwu o Boży Duch, dowierzyć swoje planowania runie Jemu, naszemu Wódcy. A Jeho prosić o ustrowienie prawie z naszej obsydności. Prosić o wierną swobodu Bożych dzieci, też za nas czas. Što je to do mocy, kotraż potido se wukadża? Sudre se ludzie synagoze myśleli, a zwieścili su, što już ryczy a jedna, kaž Jezus toho wuznamienia wulka swoboda. Tun ma nikoho na stronie, kotryż swobodu zmożnia, kotryż z nim je. Tu mamy nikoho przed sobą, kotryż ma zwisk z wódcom, a przez niego wiezo zwisk k człowiekowi. A štož so z nim zetka, so przemieni. Kajž ludzie tedy, prośmy też my. Bożo, przyspor jej nam wiru. Amen. Modlmy se wiry uznaczem. Wieruję do Boha, Wódca Wszechmocnego, Stworzyciela niebies a ziemi, a do Jezu Chrysta, Jego jeniczego Syna, naszego Knieza, kiż je podjęty od Ducha Świętego, narodzony z Maryi Knieżny, cierpiał pod Poncjem Pilatem, skrzyżowany, umrł a porypany. Zastąpił do przyjaciele, trzeci dzień jest zmartwychwstany, spływie do niebies, siedzi k prawicy Boha, Wódca Wszechmocnego. Tam przyjdzie sądzić żywych a martwych. Wieruję do Ducha Świętego, Świętą Katolicką Cerkiew, święty,
vodavanje hriechov, zrova stane miasa a wieczne żywienie. Amen. Jezus je so všetkým přivobročil. Dorujmy so jemu a modlmy so. Zwarnuj nasze wosady przed tym, zo bychmy jednorych a małych zacpiewali. My tu i prócu všetkich, kociž odpokazuja na moc, zo bychu sprawność a pokoj docpili. My tu i prócu všetkich, kociž odpokazuja na moc, zo bychu sprawność a pokoj docpili. Pokaż zacpětym a bitym ludziom, zo se ty jim bliski. Ponuwaj nas, zo bychmy so vzdali opačnych naladów a připoznali Twoju wolu. Dorujmy Bohu każdy swoją prostwą. Prosimy Cię, usłysz nas. Boże, uhasz w naszych duszach wszą hordość, a obahacz nas ze swoim Bożym żywieniem, kiż Ty żywy a kralujesz po wieki na wieki. O Jezu, Tebi ladamy. Modlcie so wszyscy, żeby so moja wasz łopos spodobał Bohu Wszechmocnemu Wódcy. Knieże Bożon, kładziemy si Twoje dary na ołtarz. Przyjmij je dobročiwie, a zczyn z nich sakrament naszego umożenia. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez, budź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezi naszemu Bohu. Woprawdźe je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zo Ci stajnie a všude dziękujemy, Knieże Święty Wódcy, Wszechmocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza.
Narodziwszy so, jebun padłe człowiectwo obnowił. Ze swoim cierpieniem nasze rychy zniczył, z mrtwych stanąwszy nam wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiewszy nam niebieskie wrota otworzył. Tohodla modlmy so z angelemi a słowami świętych pieseň chwały bez końca wyskają. Święty, święty, święty je kniez a wojsko Bóg. Niebio a ziemia Twoje jest tej pełnej krasności. Hosanna w wyżynach. Uchwalujmy toho, kiż dzieł imię kniezowym. Hosanna w wyżynach. Sławimy Cię, niebieski Ojcze, przetoż se wielkie a se wszystkie swoje skutki dokonia mądrości a lubości. Człowieka se stworzył po swojej podobie, a jemu szon świat dowierzył, zoby Tebi, stworzyciele samomu służo, nadušimi stworonymi kniežił. Gdyż pak by nieposłuszny, a przeczestwo z Tobą zubi, a śmierci domoce padny, nie se jeho opuścił. Wszystkim, gdzie se smilnie pomhał, zoby chucze pytali a nadeszli. Často se z ludami związki wiązał, a ich przez profetów kubwał, zoby nas pomożenie czakali. Tak se niebieski Ojcze świat lubował, zo se, gdyż by czas dopełniony swojego jednorodzonego Syna jako umożnika posłał. Przez Ducha Świętego jest oblik miasa. Narodził so z knieżny Maryje, je człowiek był kajż my, nimo rycha nam we všim podobny. Kudym je wozywiał poselstwo spomożenia, ja tym swobodu, zrudnym radość. Zopak by Twój rozsud dokoniał, je so śmierci podał, zrowa stanąwszy, śmierć zniczył, a żywienie obnowił. Zo nie bychmy hižo żywi byli za siebie samych, ale za Niego, kieže za nas umrł, a zrowa stanął, jebun od Tebie, Ojcze, posłał Ducha Świętego jako pryni dar za wszystkich wiernych. Tun ma skutk Twojego Syna na ziemi zdokonieć, a šo świętość czynie dokończyć. Tuż prosimy Cię, knieże, zoby Duch Święty tutaj daraj oswiecił, a on nam było ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa, kiedyś nam świeczem tutego wielkiego potajemstwa zawostają k wiecznemu związku. Dokelż lubowasz on swoich na świecie, lubowasz ich aż do końca. A gdyż by przyszła godzina, żeby Ty, niebieski Ojcze, ją okrasnił, zawun przy wieczery chleb, żonowasze, wamasze, a podaj jun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun keluk z winom, dżakowaše so, a dajun swoim uczomnikam prajo. Zmiča a piče šice z niego, to je keluk nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychu. Čińcie to, na mnie spominają. To je potajemstwo wiry. Tohodla też my netko, knieże, świadczymy a opominamy nasze umożenie. Świadczymy Chrystusowu śmierć a Jeho zestup do przedhele. Uznawamy, że je on zrowa stanął, a k Twojej prawicy spił. Oczekujemy Jeho przykład w krasności, a oprujemy czy Jeho ciło a krwi, wopro Tebie spodobne, a všemu świecie spomożne. Zladuj, knieże, na dar, kotryż se swojej cyrkwi przygotował, a spošť mile všetkým, kotříž tuto jeden klip jedža, a z toho jednoho kelucha pija, zobychu Duchu Świętym byli jedne ciło, a w Chrystusu żywe wopoke chwalbie Twojej krasności. Wspominaj, knieże, na wszystkich, za kotryż tym wopro przynoszamy. Na swojego służownika, naszego bamża Francyskusa, na naszego biskupa Heinricha, a na zhromadność wszystkich biskupów, na wszystkich służowników cyrkwy,
na všich woprovacych, na všich tudy zromadžených a na všon svoj ľud, na všetkých, kotci z čistej wutrobu pytaja. Poručamy Ci też tych, kotci sú v Chrystusowym pokoju odešli a všetkých zemretych, kotryż wieru Ty sam znajesz. Nam všetkým svojim dzieciom spoštmíme wódce, zobychmy docpěli niebieskie dziedzictwo ze zbożnej knieżnu a Boha rodzicielku Mariju, z Twoimi apostołami a všimi światymi w Twoim królestwie. Tam budeme Cię chwalić ze všej stłubu od skażenia rycha a śmierci umoženej przez naszego knieza Jezusa Chrystusa, przez któregoż Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Boża, šoho mocne wódce, jedność Ci Ducha Świętego szakłała, cześć a hordosność wieki na wieki. Amen. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niedowiery so modlić. Ojcze nasz, kiś se w niebiesach, świeć so Twoje, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dziś, wodaj nam nasze winy, jako my też wodawamy swoim winnikom. A nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od všeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzecha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszci, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Knieże Jezusom swoim apostołom se praju, pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dałam. Prosimy Cię. Nie lede na nasze rychy, ale na wieru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiż se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza budź stajnie z wami. Jenio Boże, Gott. Lejczy jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata. Knieże Jezu hodny, zoby zastąpił pod moją córką, ale jedno prawie słowo, a ustroje są moja dusza. Zbożni są kudzi po duchu, przetoż ich je niebieskie królestwo. Zbożni są cichomyslni, przetoż budu kraj obsiedzieć. Ciło Chrystowe. Jezus so Tebi so bližu.
Jezusa za chlebom kryje, co dała hoscinie, katraż mojej duszy tyje. Dajki dobry pasterko, i sam ci dała swą. Zbodził na to potajność. Moje miasto, moja krew, zawierno dojecie prawa. Podobie nie potajny, pomoc wam już z niebies dała. Jedź nas moszcza żywienie, zawieszczają na wieczne. Jasok jedzik biciu sam. Daj sobie wykajszty nas, nie sobu salubowali, podawali się przecas, dobroty si skutkowali, gdyż tak jednać będziemy, jeszcze Tymi dojdziemy.
ich stanie wadzi, Panu nic nie może, doniczyś taś mi szkodzi. Mon spojrzny miamie Anita, dziś je Adamu pastora, tu pastoruje osłowa. Won czysty studni wadzi mnie, Nyż podśmiechać opanowach, ja nie bojuсь Nys miedu Sylwestrach, ja za was nawam strosy. Szak ty mój Boże, dzierżysz mnie, Twój Twój mnie zbudzuje, a na Ty pieso spuszcza. ty hostčiny mi hoduješ. Spas na najsytniejszej wieży wiśnie Jezu. Ty swoje miasto swojobny, Syna Pana Chrystu. Otale luboż bez końca, zmina Bożego Królestwa, świecących nimi służa. Modlimy się. Nasyčeni z chlebom wumożenia prosimy Cię, Knieże, niech z posilnieniem tohole wiecznego spomożenia w nas nie przestanie roscie prawa wiera. Przez Chrystusa naszego Knieza. Zapłać Bóg, fryczec Hulcomajznowie Weskin, kotreż nam dżens do Bożym szu tu sobu z tej obrubiłoj. We wszystkich cyrkwach a kapałkach biskupstwa mają sobie geneskie przedpisy dodržać. Każdy kemszo ma kontaktową kartku poda nas wypełnić. Wotnetka je przedpisane też, że mają sobie cyrkwy medycyniskie albo FFP2 maski nosić. Z tym samošite maski, szaule albo podobne zakrycza hižo nie są dowolene. Niż pojedzenca w Koszczycach w Dwimaj. Rożoc modli sobie klosztre Dwimaj, a w utoru wieczor na po 7 tu w Koszczycach piatk do Kemšin. Kolekta je dżen za tydzień za Caritu. Szulskie kemsze w prozynach nie są. Utoru je swiedzień przedstajny knieza, prajmy tej swieczk Marię. Kemsze są w klosztre rano w 8 konwentne, a wieczor na po 7 serbskie. W Koszczycach w Bożym mszy rano w 7 do ponad 9 a wieczor 19 godzin. Na wszystkich kemszach żonują so swieczki za cyrki a za domy świeczenie, też w osadni smiedza swieczki k domu położyć. Sredu je swiedzień świętego Błażija a z dobom wopomienski dzień zbożnego Alojsa. Kemsze są w klosztre rano w 7 konwentne, w 8 serbskie. W Koszczycach rano w 7 a wieczor 19 godzin. Jak spošči stolica žonovanje za to Błażija. To bude tak, žonovanské słowa so spočatne za všetky hromadže praja, potom přistupi každý z čicha s odstavkom v masce, kajž při v opraveniu. Domy sviečenie.
Lieca domy svědčené ve zvučeném vášňu nie je možné. Jak se to všetko uvije, tež nevieme. Tohodla žonujeme v útoru domy svědčenské svědčky. Tute přinesú lieca žonovanie do domských. Využívajú domy svědčenskú modlitvu, openo je přihotowane, môže svojba si doma zhromadne pri zasvedčení domy svědčenské svědce a žonovanské modlitve dom a obydlerjov požonować, žonovanie si uprosić. Svědčky môžete si otevzać v kloštre, ale tež v Koščicach, v cyrkvi, tak rec po takým od 2. februára sem, hač do nedele bude všetko přihotované. Modlitvu namakače tež na naše homepage. Přizivenia za manželský seminár přijmuje se v Worklecach. Koščanských ministrantov prosimy so dalje samostatne do plana zapisać. Šulere 4. letnika, kociž chcedža kvotery słužić, volá sebi jednoho kmuta ministranta, to może być też brat albo sotra, a přijdu z ním albo z nej sobu k służeniu, a tak do służby rostu. Nasza osada je w Mircu naredzie uhotować nabożne słowo k nej. Lišćinu namakače v vonym zakodzie. Zapłać Bóg prajemy za sčejovace dar, junu 1000 € za przeżonowanski zwon, kotryż przyjdzie na leczu na naszą severną naboczną wieżu. Informacja o zapisanych intencjach je zhotovena a leży przygotowana po mienach przy Boszczanowym Botaku. 26. januara zemře ve starobě 90 let Reska Korenkowa, rodzina Heinec z Budyšina. Kowanie a requiem byšte včera tu v Koščicach. Včera zemře ve starobě 75 let Dorothea Cirtova, rodzina Bulankec z Pančic Kukova. Pačo pustого večera za nju je punželu od 17 do 18 hodin ve Wotrově. Kowanie requiem ste útoru 15 hodin ve Wotrově. Kněsnek daje o tym rytmaj wieczny odpočink. Nech odpočujete Božím pokoju. Pořad Boží službu. Punželu ráno na wieste minine skazana z Koščic. Útoru ve 7. za zemretu Mariu Lajderovo, manželsko Jana Skorzac a synov Handrija a Mačija, dopona za osadu. Večerne 19 hodin za zemreto Jurija Petaša z Koščic k prvnolitnemu opomnieniu. Sredu rano ve 7. za żywych a zemretych z Wałdzic z Worklec. 19 hodzinach za zemreto Jurija Smołu, kaž tež żywych a zemretych z Smolnic z Nuknicy. Piatk wieczorny za zemretego Tadeja Wenka z Miłočic a zemretych Staršiju. Sobotu przedniedzielskie za zemretego Handrija Šrama z Pančic Kukova k prvnolitnemu opomnieniu. Dżens za tydzień rano ve 7. za zemretego Mikłosza Zahona a manželsku Mariu z Větence. Dopona za osadu. Na pojednačích za zemretego Josefa Bendira a manželsku Heinžu, kaž tež Džoku Reginu Schmidtken z Kamieńca. Bedvěmaj nišpo. Vám všetkým zútrobe zapłać Bóg za zhromadnú modlitvu, tež za modlitvu doma, netk uprošme si Bože žonovanie tuto rianého dňa. Kněz buď s vámi. Nech vás požehnuje všeho mocné a miłostiwy Bóg, Otec a Syn a Duch Święty. Dziecię w pokoju. Ty masz słowa żywienia,
школі світ сосміє нам, ми віми чистим чеме. Ай, постань з нами, Єсуса, світ з тобою przewiniemy. Ty nigdy будешь судить нас, как послушнисmy byli, a смелых возьмешь на свой глаз, ждущ неверий сонными. Ach, duce z domu Twojego,